Chibuku shandandidilo. Sura makumigawidi kuira jimo 21. Shilanga sha Ibrahima na Abimeleki. Nikele katema Abimeleki wadiji na fikoli nongola jwari kadi wao. Watite kwa Ibrahima. Nungwadi ni mwe kwa yore yankutenda. Rano numbi leba ujoba nungu. Kuti nga munamburi ataune atawanashe wangu ni mibeleko. Mwalonderi ya wandu wamposhele mpela wakwika. Ni umbo ne uowo wananonderirie. Wajanjile ya Ibrahima. Unengu lumbila. Kwa hiyo wa Ibrahima wanyingwanyile kwa Abimeleki. Wakwamba shirima shimosha waru mwila shikapolo wa Abimeleki kwa mashidi. Na ambu Abimeleki wajanjile. Ngangwa amanyidila wateleleyo. Ngadi bamuradi ile ya idiyore. Unebari na imanyi yele lelo. Pela Ibrahima ni waishe nario ngondolo, ngombe, ni waibeleshe kwa Abimeleki. Pele wanya wawidiwo ni waraine shilanga. Ibrahima warile kangenye ngondolo nrana riwidiri ya nyilangwa. Ni digongwa Abimeleki wauririe. Malumbo shirile kangenye ngondolo nrana riwidi. Wele wajanjile. Rikunda ringondolo nrana riwidiri ya makono mwangu. Umboni wakuti uneni jwaro rila shirimashi. Ni digongo gega la malo gala gawila njigwe ku Berseba. Digongo kwele wanya wawidiwo walumbile. Pela diara ine sheshilanga asho ku Berseba, Abimeleki na fikoli nongola jwari kadi wao, waujile kushilambo shashina Palesti. Ibrahima kwa jika jao, wabandile shitela shimo shakwe shakunda nchilangaria ku Berseba. Ni kwele wadira ledina dia kunungu. Nungu jwa mpaka lakala. Ni wala mila Ibrahima kushilambo shashina Palesti mundawi jeleu.